Bonjour tout le monde, aujourd'hui on va traiter quelques exercices de TVA, de la taxe sur la valeur ajoutée. Donc, غادي نخدمو selon le régime d'encaissement وناخدو les calculatrices ديالنا باش نحسبو كاملين ونخرجو la TVA due à déclarer. Déjà كنعرفو بأن la TVA due est égale la TVA exigible اللي عندها علاقة بلي ventes moins la TVA déductible اللي عندها علاقة بلي achats plus la TVA reversée moins crédit de TVA إلا كان. Très bien, donc نشوفو l'exercice 9. عندنا la société anonyme Alpha fabrique des mobiliers de bureau. Ses produits sont commercialisés au Maroc et une partie est orientée vers le marché gabonais. Au cours du mois de février 2020, elle a réalisé les opérations suivantes. Donc ما فيها بس نسطرو على février 2020 باش ما نتلفوش ملي نكونو كنديرو le traitement fiscal des opérations. Donc comme ça نبقاو نرجعو la référence. Alors la première opération, عندنا l'acquisition, donc un décaissement, l'acquisition d'un camion à 500 000 dirhams hors taxe réglé par chèque barré non endossable. C'est une opération taxable que la société a tout le droit à déduire la TVA. Là, le camion, il est lié à l'exploitation. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais prendre 500 000 dirhams TTC. Il y a la calculatrice. Donc, 500 000 dirhams hors taxe. Donc, je vais prendre 0,2. Ça donne 100 000 dirhams de TVA à déduire. Donc, la TVA déductible, c'est 100 000 dirhams. من بعد عندنا l'achat des matières consommables pour 150 000 dirhams hors taxe, réglé moitié par virement bancaire et le reste par acceptation d'une lettre de change payable le 15 mars. حنا قلنا خدامين février 2020, donc ما ندوخوش. عندنا les 150 000 réglé moitié par virement bancaire et le reste par acceptation d'une lettre de change payable le 15 mars. Donc, هنا, ce que je vais déduire, c'est la moitié réglée par virement bancaire. Avec le reste, je ne vais pas déduire de la TVA. La lettre de change, le critère d'acceptation, ce n'est pas un critère qui ouvre droit à déduction. Le régime d'encaissement, ce n'est l'échéance, ou l'échéance qu'on indique l'exercice de référence, les هو مثلا هنا février 2020. Madame ما عنديش, donc je ne vais pas déduire. Je ne vais déduire que sur la moitié. Donc, 150 000 fois 0,5 fois 0,2. Ça traîne 15 000. Donc, TVA déductible, c'est 15 000. Très bien. Donc, la troisième opération, on a un règlement en espèces de factures de téléphone et d'électricité dont les montants sont respectivement de 9 000, les عندها علاقة باش téléphone et 6 000 li ديال l'électricité. هنا نرد البال les montants sont en hors taxe ونرد البال مع les taux de TVA. Téléphone 20%, l'électricité 14%. On a le mode de règlement. Fait l'opération, la troisième opération. Donc, on dit le règlement en espèces. Je ne vais récupérer que le plafond d'IEL 5000 TTC. Donc, selon l'article 106 ديال le code général des impôts, وهنا ما قلناش واحد الحاجة باللي حنا خدامين selon la loi de finances relative à l'année budgétaire 2021. Donc, باش ما ننساوش, عندنا le plafond il est toujours 5000 dirhams TTC. Donc, شنو غادي ندير؟ غادي ناخد 5000 dirhams TTC, غادي نقسمها على 1,2. غتعطيني شحال؟ غتعطيني 4166,66. يعني هذا هو البلافون. هذا هو البلافون اور تاكس. انا شحال عندي في ليكزيرسيس؟ عندي 9000. دونك شنو غادي نريكوبيري لا تي في غير على لو بلافون. هذا اللي حسبنا ديال 4166,66 فاش دينا 5000 تي تي سي اللي هو البلافون قسمنا على 1,2 عطانا اور تاكس ديال 4166,66. ما كافيش, خصني نزيد نضربو في لا تي في ما ننساش. دونك هنا ça donne 833,33 que je vais récupérer, que je vais déduire. Donc le plafond, la TVA ديال البلافون. من بعد ما نمشيش وندير 833,33 ونديرها حتى بارابور 6000 اللي عندها علاقه بالالكتريسيتي ونقول فوالا هذا هو البلافون دونك جو في ديدوير 833. لا, خصني نحسب هذيك 4166 راها ديال لو طو ديال 20%. انا عندي لو طو ديال 14%. دونك غادي نعاود الكالكول, غادي ناخذ 5000 تي تي سي اللي هو قلنا البلافون ما خصنيش نفوت ياك. علاش مقسومه على 1.14 ياك؟ علاش 1.14؟ لان لو طو 14%. نرد البال
دونك مقسومة على 1.14 مضروبة في 0.14 يعني 0.14 صادون شحال 614,03 دونك هذا هو لو مونطون ديال لا تي في اي ديدكتيبل دونك عندي 614,03 بلس لي 833,33 Très bien. Donc, on dit la quatrième opération. Achat au comptant par chèque barré non endossable des jouets à 8 000 dirhams hors taxe pour les distribuer aux enfants d'un orphelinat. Donc, هنا هاد l'opération ouvre droit à déduction. علاش لأن les enfants sont en situation précaire. وعندي هاد l'avantage أنني نديدوي la TVA. Donc, هنا le décaissement, je vais déduire de la TVA. Donc, le taux ديال 20%. On dit 8 000 hors taxe fois les 0,2, c'est une TVA déductible ديال شحال ديال 1600. Donc, من بعد هنا نرد البال. Cinquième opération. On dit importation à crédit de produits de l'Espagne à 250 000 hors taxe. Droit de douane 10%, quittance de douane délivrée le 12 février. C'est le même mois. Très bien. Donc, هنا نرد البال. هنا في l'importation عندي le fait générateur c'est le dédouanement. Selon l'article 121 du Code général des impôts. نرد بالي. نين تكون عندي une importation, هذاك le montant total ديال l'immobilisation ولا داك produit que j'ai importé, je vais le déduire كامل. Plus sage, je vais déduire aussi les frais de douane ديال 10%. علاش لأن l'accessoire suit le principal. Mécanisme de la TVA, le principal suit l'accessoire suit le principal. عندي les 250 000 fois les 20%, 0,2, ça donne 50 000, ياك. Plus عندي 250 000 fois les 10%, اللي هي 25 000. هذه hors taxe. غنزيد نضربها في 0,2 باش نديدوي لا تي في. علاش؟ لان ان فري اللي ليي لاياش ديك لي موبيليزاسيون، لان كون ما كانش موبيليزاسيون ما يكونش الفري. مادام جي ديدوي على لي موبيليزاسيون دونك حتى لي فري ديال الدروا الدوان جو في ديدوير. دونك عندي لا تي في ديال 5000 مع لا تي في ديال شحال قلنا؟ دونك 250 000 فوا 0,2 50 000. دونك 50 000 مع 50 000 و 5000. دونك لا تي في هنا ديدكتيبل شحال لو توتال؟ 55000. نرد البال في لامبورطاسيون ونرجع لو كود جينيرال دي زامبو، نرجع لي زارتيكل نقرا شويه لي زارتيكل. دونك عندي هنا لارتيكل 121 اللي كيهضر على لو في جينيراتور ديال لامبورطاسيون اي كومون كيمشي داك لو ميكانيزم. Très bien, donc هنا vente ديالاش ديال 70 bureaux مزيان à une administration publique à 25 000 dirhams. L'un, frais de transport forfaitaire, c'est 1500 dirhams hors taxe. Les 2 sur 3 du montant total de la facture ont été payés par virement bancaire et le reste dans un mois. مزيان. Donc c'est une opération claire. شنو غادي ندير؟ عندي le frais de transport حتى هو كما قلنا بحال قبيله l'accessoire سوي البرانسيبال. عندي هنا عندي 70 فوا شحال قلنا 25 000 ça donne شحال 1,750,000 هادي hors taxe plus les frais de transport شحال 1500 غادي نضربوها في 2 sur 3 نضربوها في 0,2. Ça donne 233 533,33. دونك خدينا 70 بيرو ياك ضربناها في 25,000 لان هذاك البري يونيتير اور تاكس بلوس لي فري ترونسبور اللي تا هما اور تاكس دونك 1500 دخلناهم وجمعنا كلشي اور تاكس ضربناه في 2 sur 3 لو مونطون ديالاش لو مونطون بيي ورد البال بار فيرمون بانكير. دونك ما عنديش مشكل ديال بلافون ياك وهادشي كله غادي نضربوه في 20% ديال لا تي في لو طو نورمال ولو ريست ما غاديش نهضروا عليه. علاش؟ لان قال لك لو بايمون ديالو غادي يكون دون ان موا. تري بيان دوزو لوبيراسيون 7.
شنو عندي réception d'un avis de crédit de la banque pour le recouvrement du lettre de change tiré sur un client qui داير marocain 360 000. Donc la nature des clients, la nationalité surtout نرد البال واش il s'agit d'un client marocain ou un client étranger ولا هادي باش نشوف براسي واش خدام في لو تيريتوار ولا راني كندير l'export. واش je vais exiger مثلا ولا غادي تكون عندي une exonération ولا دونك نرد بالي هذاك لو كليون ماروكان نرد بالي لا ناسيوناليتي الا كانت اترونجير غادي يكون عند لوبيراسيون ان اوتر تريتمون دونك ماروكان ولا ما قاليش ماروكان كليون صافي دونك غادي نخدم عادي راه زعما في لو تيريتوار. Très bien, donc هنا réception d'un avis de crédit de la banque pour le recouvrement du lettre de change tiré sur un client marocain. هنا شنو وقع؟ وصلني un avis de crédit comme quoi le avis de crédit de la banque comme quoi le compte ديالي il est alimenté وقع لي واحد لونكيسمون دخلوني الفلوس ياك هذوك الفلوس منين جاوني من واحد لا فونت كنت درتها وتخلصت بواحد ليتر دو شونج ديك ليتر دو شونج وصلت ليتر دو شونج وصلت ليشيونس ديالها دوك الفلوس عاد وقع لي لونكيسمون ديالهم دونك هنا شنو غادي تكون عندي اون تي في اي اكزيجيبل ياك دونك شنو غادي ندير 360 000 sur 6 soit ندير 360 000 sur 6 ولا نشد 360 000 sur 1,2 fois 0,2 donc منين يكون عندي le taux de TVA 20% يكون عندي le montant TTC نقدر directement ندير داك le montant TTC sur 6 باش نخرج le montant TVA ولا نشد داك le montant TTC نقسموه على 1,2 fois 0,2 دونك بجوجهم غادي يعطيوني لو ميم ريزولتا. دونك هنا قلنا غتخرج لي 60 000 دو TVA exigible. Très bien, donc règlement en l'opération 8, règlement en espèces des commissions de courtage d'assurance 12 760. Donc هنا هاد لي كورتاج d'assurance عندي جوج الحوايج عندي هنا في لوبيراسيون عندي ريغلومون دي اون اسبيس وعندي الكوميسيون دو كورتاج داسيورونس. الا مشينا للارتيكل 99 دو كود جينيرال دي زامبوش غنلقاو بلي هذا الكورتاج داسيورونس عنده واحد دو طو ديال 14%، ولكن نطلع شويه الفوق اش غادي نلقى سي اون تي في نون ريكوبير نون ديدكتيبل ياك ما كي نوفر با دروا ديدكسيون باش ما نتلفوش. دونك حتى الا مشيت قلبتو في لي طو ريدوي غتلقاو ب 14%، ولكن راه الا زيدتو عندكم شويه تلقاو نون ديدكتيبل سي اون تي في نون ديدكتيبل واخا كاينه في لو كود جينيرال دي زامبو ياك. دونك هنا زعما كاينه في الارتيكل ديال 99. دونك هنا شنو غادي ندير؟ دونك هنا لا تي في هنا ديجا لا ناتور دو لوبيراسيون ما ندوخش مع ليسبيس، لا ناتور دو لوبيراسيون سي ان ديكيسمون. دونك لا تي في ديدكتيبل هنا قلنا ما جو في با ديدوير، دونك لا تي في ديدكتيبل شحال؟ زيرو. Très bien, donc هنا l'opération 9 عندي acquisition d'une machine de production 156 000 hors taxe. L'entreprise a déjà versé une avance de 26 000 en novembre 2014 et vient d'accepter en février 2020 une lettre de change pour le règlement du reliquat à échéance 30 jours fin du mois. L'acceptation, ce n'est pas un critère suffisant qui ouvre droit à déduction pour le régime encaissement. Le régime encaissement de l'article 110. ياك دونك ما نرجعش ما ندوخش انا مع لاكسبتاسيون ملي نكون خدام في لونكيسمون، نشوف ليشيونس عندي 30 جور فان دو موا. دونك با دو تي في هنايا. علاش؟ لان ديك لافونس ديال 26000 فوقاش درت في 2014 ديكلارات في 2014 هنا فيفريي الله وقعت لاكسبتاسيون ياك. دونك هنا لا تي في زيرو. يلا زيد عندنا l'opération 10 règlement en espèces d'une facture d'un traiteur s'élevant à 15 000 dirhams à l'occasion d'une réception organisée par l'entreprise pour des clients. n'a pas de TVA. علاش؟ لان هاد لا فاكتور ملي غادي يجيبها التريتور شنو غادي يخلصها لا سوسيتي اون تي تي سي مي با دو تي في ديدكتيبل. لا تي في غتخلصها ولكن ما غاتريكوبيريهاش، elle va pas déduire. pas de TVA déductible. 11. Vente respectivement de 115 000 dirhams et 65 000 dirhams d'un véhicule utilitaire acquis en juin 2018. نقراو l'opération مزيان.
قراوها مزيان. Acquis en juin 2018 pour 180 000 hors taxe et d'une voiture de tourisme économique acquise en décembre 2017 pour 120 000 dirhams TTC. Très bien. Donc, هنا قلنا في هذا le mois de février, on a vendu داك le véhicule utilitaire 115 000 dirhams TTC. 115 000 dirhams. هنا ما مديرينش واش TTC ولا hors taxe, mais bon. تباع ب 115 000. اللي هو اللي داك le véhicule utilitaire, le taux de TVA ديالو شحال 14%. وتشرى في juin 2018 شحال ب 180 hors taxe. 180 000 hors taxe. دونك خصنا نعرفو قبل ما نتريتيو هاد لوبيراسيون 11 هنا غادي نهضروا على واحد لا TVA كتسمى TVA ريفيرسي. كيفاش؟ سولون لارتيكل 104 دو كود جينيرال دي زامبو تيقول لك ودي الا خديتي واحد ليموبيليزاسيون تو دوا لا كونسيرفي في لاكتيف ديالك بوندون اون ديوري ديال شحال ديال 5 ans. الا مشات لا سوسيتي حتى مثلا بحال هاد ليكزومبل لا سي دي واحد باعت واحد ليموبيليزاسيون قل من 5 ans دونك خصها تريفيرسي لا TVA تردها. دونك ريفيرسمون دو TVA كيوقع ريفيرسمون دو TVA. هذاك لو فييكول اللي غتريفيرسي عليه لا TVA تردها اللي ما كونسيرفاتو 5 ans ولا ديك الموبيليزاسيون خصها تكون ديجا الا ريكوبيري لو بروميير جور في لاشا ديالو الا ريكوبيري لو مونطون توتال دو TVA 100% دو TVA ريكوبيراتو. دونك سكي في غادي نحسبو البروراتا اللي غادي نريفيرسيو. شنو غادي نديرو؟ دونك غنمشيو فوقاش تشرى هذا تشرى في جوان 2018. دونك 2018 شراتو في 2018 خدمت به 2018 2020 2019 2020 بعتو. دونك شحال بقى ل5 سنين؟ بقات له 3 سنين. دونك شراتو في 2018 خدمات به 2018 و 2019 ولكن في 2020 تباع يعني 2020 2021 2022 بقات 3 ديال اش هاد 3 sur 5 3 sur 5. دونك ديك 3 sur 5 غادي نديرو 3 sur 5 فوا داك لو مونطون دو TVA qu'elle a récupéré le premier jour منين شراتو. دونك 3 sur 5 مضروبه في لا TVA ديال لو بروميير جور qu'elle a récupéré في لاشا ديالو. عندنا 180 000 فوا شحال فيكول يوتيليتير قلنا لو طو دو TVA ديالو شحال 14%. دونك 0.14 فوا 180 000 عطاتني 25200. دونك هاد لي 25200 النهار اللي شراتو الى ديدوي شحال 25200 دو TVA. دونك هاديك 25200 دو TVA فوا لي 3 sur 5. نعاودو منين جبنا 3 sur 5؟ قلنا شراتو في 2018 خدمت به في 2018 2019 ولكن في 2020 تباع. دونك 2020 تباع 2021 2022 باش نكمل 5 ans. دونك 3 sur 5 فوا 25200 شحال تعطينا 25200 فوا 3 sur 5. دونك تعطينا 15120 ديالاش. Ce n'est ni une TVA exigible ni une TVA déductible, c'est une TVA à reverser كنزيدها بالبلوس. دونك 15120 TVA à reverser. شنو وقع؟ دونك باعت 115000 هذاك لو فييكول اللي حسبنا له دابا البروراتا ديالو ا ريفيرسي. وشنو اخر؟ وباعت واحد لو فييكول دو توريزم ايكونوميك. فييكول ايكونوميك هذا بلو طو ريدوي ديال 7%. ما غاديش نهضروا على الريفيرسمون ديالو، ما غاديش نهضروا على ليكزيجيبيليتي ديالو حيت علاش؟ واخا بعتو ما غتريفيرسي ني لا TVA ني غدير لا TVA، ما ديرش الكالكول ديال لا TVA اكزيجيبل. علاش؟ لان النهار اللي شراتو ب 7% c'est un véhicule de tourisme. Elle n'a pas déduit la TVA le premier jour بحال اللي وقع لذاك le véhicule utilitaire. حيت داك le véhicule de tourisme économique n'est pas lié à l'exploitation, donc elle n'a pas déduit. Et selon le principe du parallélisme في la TVA, ما déduitش la TVA le premier jour, je vais pas exiger في la vente. Donc هذا شراتو بالTTC et elle n'a pas déduit la TVA, donc حتى في الفونت ديالو ما تدخلش لا TVA في الفونت ديالو وما غتريفيرسيش لان علاش؟ ما ديدواتش لا TVA في لو بروميير جور. Très bien. Donc l'opération 12
عندنا règlement par chèque barré non endossable des frais de carburant pour le transport collectif des salariés de l'entreprise. Carburant taux réduit 10%. هذه معروفة. Donc elle va déduire la TVA ديال le carburant. Donc 10 000 قلنا 10 000 fois 10 000 sur 1,1 ياك fois les 10%. تعطنا 909,09. Très bien. من بعد عندنا livraison de 25 fauteuils et d'une table de réunion d'un montant total de 35 000. Une avance de 15 000 a été déjà faite en décembre 2019 et le client attend l'établissement de la facture pour le règlement du reste. Donc attend une avance de 15 000 décembre ولكن jusqu'à février 2020 اللي خدامين في l'exercice de référence, le mois de référence, مازال ما كايناش une facture. Donc نرجعوا le code général des impôts chez Goul. Donc, on a l'article 146 ou 119 qui dit comme quoi il y a une pièce justificative. Pas de facture, pas de déduction de TVA. Donc, d'arrorer la facture. Donc, faites le cas de l'opération 13. La TVA est 0. Donc, pas de TVA. Très bien. Donc, donc هنا سالينا les opérations. Donc غادي نشوفوا le calcul. Donc غادي ناخذوا la somme ديال la TVA exigible اللي كنحسبوا في les ventes moins la somme ديال la TVA déductible اللي كانت في les achats وفي les décaissements plus داك le reversement اللي قلنا moins le crédit de TVA. Donc هنا نرجعوا نمشيو للسؤال الثاني. شنو عندنا calculer la TVA déclarée pour la société au titre du mois de février 2015. هنا ماشي 2015 2020. C'est une erreur de données exercice, donc février 2020, selon le régime des encaissements. Sachant que le mois de janvier a enregistré un crédit de TVA de 18 550. Donc, on a la somme de TVA exigible moins la somme de TVA déductible plus TVA à reverser moins le crédit de TVA. Il y a 18 550. On a la TVA due à déclarer focage février et à payer, la verser avant le 20 1+1. Yani avant le 20 mars. Donc, selon l'article 176 du Code général des impôts. Donc, هذا كان un exercice de TVA. Il a زعما خصكم des exercices اخرى في la TVA. Donc, il suffit باش انكم هكا تخليو un commentaire ولا شي حاجه باش نعرف ونخدموا d'autres exercices de TVA. Allez, bon courage.